Laso osomar aphan padat kethon nangji pu. Nong anta kachesik tangtelang ne do. Oi, Longki, Darsing. Chesik tangtelang ma nangtum. Arve nangkejang pen hem konglong phutun didet po itum ke. Ekeng bang dam le kele unji kali. Bang sera oi, dah kedam nangpo. Dah. Dah, oi. Sera oi. Lapu. Dah. Dam nang dah. Chethat thai lo po, pe dige. Oi, dah, dah, tu. Dah, dam nang te. Nalo ik nangtum ke osomar pen jeng to jeng ni jo. Ko ha lu kacharli thon ko dak rong ro. Chi lok ke. Lalo. Akai along. Hang abar tai long bebe ni. O tiko, ne ke chethon un thekthelang ti hu. La poisa patudun lok ke, lok ke luko. Lalo tiko. Sa tu la tokbok ta. Oh, lalo, lalo, lalo. Nang bang e pini thon ne pen ma betik lang bon hu. Poisa churi tik lang. To, jata netum la hem konglong phudun de ji. Padat pen arve ji. Hamu ne ra hari hum thom dam elo ko. Ai ko phudun ma phudun de lo ma la ho. Tata mobile dolang ko. Eh, to chok la tame lo. Ne ha dokan, nangji mati ko. Dokan biri cho namdam ne ta. De, de. De, de, oh, to. Charlidun pame ho im tum ho de. Oh, to, to, to. Charlidun pame ho. Charlidun pame ho. Tum ta, ada. Lu charlidun, charlidun pame ni. Nangtum rong ke dola poisa kapathu lok ke nangtum akai ke rengre mati. Lasi lo ke charli ta charlidun pame ning de. Mana pe dudun tap le nangthondun tadi. Nangtum lo charlidun ke charli pulote nangtum akai nang ke nang. Si hadak charlidun pame na. Anke non tum hat dak kedam aphan dak motor chonghong na lang ho. Dak lom so chongni na motor vangpo. Dak chongni na vangpo. Motor vangpo le. Oh. Oh, doko. Oh. Chok lo bu. Dah. Duh. Hadak ke nang ke keng hingroi athai ke mo-an kiti. Han dopik lasi kedam chere tu langdung sak pluk na. Mo hadak nangtum aphan nangkethondunji adim le liak pusi. Nangtum akeng ke han nangsepu. Lasi dak ke arve kejang apot si inghan ong arep. Mo la kekreng apot abang son e dele akaprek alam. De. Non itum asok so na lo kedam ni. Anke pamu Tovar ason kali non ladak tangte. Nang do chere pon si nangji. Oh, chere po. Eh, bo. Bang, ave ma? Oh, do ho, ne. Pen la ha inghap nang kirchek le. Oh, nangtum bo. Wala si pen tum chipu alam bo. Sama nang to to. Oh, alo. Dak arlong kemat lo, dei. Dak arlong ni prong senang lo. Hem arleng ave nang pise nalo damji te bo. Bang ave ni thom phli bak do pu training lok pu ke ho. Ason dopik lo non sorkar yo. Ason tin ta yo training is ang sita lo pu ang sita lo ben hem ye. Ni no vet vet lok lo kedo. Oh, nangtum kevang lak po ne lang san na dei. Tum ini. Lang san des. Tang okpik na mama ni besok pik lang ho. Nangtum ke kevang cheng cheng lang bo. Banghini ta. Ni bang longle pin lang lapu. Nang bang makleng, nang bang mako. Ni bang makleng. Bang longle pin lang non si kevang cheng lang rong school si dunbok. To, chok lo. Lapu bang edun di pin lang yo. Lasi bo. Nang rideng si nangtekang lo. Nang ko-an ma kethek, pathekji pathekthe ta la kacharli anatthu ke nang de hal. Lalo. Ko mane ne ta bor bor ko, methang osomar rap rap lo. Nang osomar, ne osomar ason lo. Dam dam ta ne aphrang lo bipon lo dak he ho. Bang ko throk ne bipon lo. Dam dam ta nang dudun ne sensan osomar. Penang ne pathek lo, methang Karbi hijan ko ma he. Laso alam ta ne nang kachinidun si lasi. Osomar rap rap ason lasi pathek nang. Chok lo, ne ta nang ne bor-i ponpo. Yang ka nang ko pihai ta bang lapu non, training, long training gitu te. Tum banghini ta nang ne than ponpo, pare ponpo, tum isi mi aphan. Lo kacharli ke thek nai ke non ho ke ho. Bang hem pen lo do seta, methang hem, tum kedo bo, tum ke bang hem ta chubi do nangkok ne. Anke neta ne sai dukti anke netum along ke kacharli asai hem ta kemesen ave ajoine si, lasi dak nangtum along ke kebohet kacharli asai hem mesen do lasi nang aphrang ta nangtum an ta bom lo po lasi. Ai osomar ta nangpapedun na. Nangki Darsing. Nangtum la nangpunu, nangpunu atum ahem dodun non, dak pen le lo charlidun non. Lapen ke lo kacharli ahut la adak adi ke la nangpunu atum kopima nangpinkhat hem akam punon, jat akam punon nangtum cherap chetodun non, klemdun non. Mo kethek ke nangtum nangpunu nangpini aphan tekang ke nang methang si chevandetji apot. Chopaselet ri lapen ke la lo kacharli ta selet ri. Hello, nangtum ladak kedo pusta nang me, nang hem methang ason chematha noi dei. Nangtum nang me, methang hem si kedo ateng lo pula chematha noi. Pen school kedo nangpor dun pame noi, charli pame noi. Netum nang pima kethekthe nang-arjunoi, netum ta nangpini ta vang te, netum nangthanpo dei. Chinine kethekthe. Kitap ason. Pon pe malana nang pe po he. Kitap ta, dak kejoi, netum mo kejoi kelongle an ke nangpini ta sagori tum tiko. Netum un-an ke nang bor-i pidunpo, bohi kolom dorde an seta charli le charli pame noi. Dorde po phe ason an ke netum nangthan noi dei. La lo bang si thek nai ho, ning hok ke dudun pu seta. Itum keduk der atum ke methang room bhara keduk pen ke itum ke jakong ave mati. Lasi itum don rat itum hem isi kedo. Ning hok pen kedo seta thek kedo choklo itum dei. Mo porikha jor-et bondho ahut vang ko ne bayan than mo dei. Bondho ahut kevang akam ani dak nangpunu atum aphan ta kam rap tu nei, nang ya kleng nang thek chot lo. Tadi de nang nu ko vang na. Anke mo lam sini kam nang ta kan. Oh, chitung duk ya pot lang ta ko na. Lam sini ta kan. Dak ta itum ta leng ave hu. Bang chini be ave nang ko kia ta ave. Ko niki. Ti mati ko. Parok hemsi do ni putang dela ko, nijirpo tumi bang, parok hemsi do ni, parok lam thekthedet pule, ni punu tu heme do ke. Thek poti ko nang lo charli le kethek lote parok alam kethek joipiklo. Lasi matha nangne nang, nang punu atum hem kedo ta parok alam det delo, jat jat alam ta thekdunpo. Na parok hemsi do ni papa ya. O nang bang apu meo Darsing ko men tadi. Nang kaki bilo di. Alam te mampo. Parok alam ta thek thek nai seta itum non hurat kai ke kethe meme alam abang ke methang parok ahem kebidun pen itum nangtum dar bidulong ko tahai. Tangtang ko ne parok ahem kedundun pen Nagaon, Morigaon, ko ne tang parok ahem kedundun pen parok atum kechene kaholo school padun longle, school padun longle bang kam chetoi ko lapu yo. Amatsi lo kethek kepin pin ahem chevang lapen aphrang ta kedam ta dolo itum bidulong dolo. Lasi itum Karbi hiyan ahem nang dak dunoi dak ke ne nang punu mati ko. Nang punu lo dak nang hem nang pe nang po ateng lo dak kachematha noi. Dei. Dang dak ke do mana nang lo charli lote parok alam thekpo, char alam thekpo. Lasi imethang ahem e Karbi hiyan ahem chedurun nang durun pamenoi. Lasi kingsang ahem kedodun pen ke itum yali mati ko. Oke, lasi nang punu nangthan alam arjulonglo bo. Arjulonglo po. Lasi bang kingsang ahem kedodun ta kethekthe kethi kejang atum do-olo pu. Arjulonglo ke di. Arjulonglo. Lasi dak nang punu atum hem dolo nang thekpo. Kacharli anatthu le nang mon mo, mon inot. Lapen ladak arli ke kam keklem dak asai keklem dun. La nang hem kam nang punu atum kethi ma nang tingkhat hala le sot teng le klem dun. Nang punu atum bang nanglangpo. Lahenlo, lasi nangtum korte banghini ta dak nang punu nang pinu atum kopima na tingkhat hala sot teng le nangtum arjudun. Kam ta klemdun. Dei. Arjudun. Alanglo, ke ik mo pen itum yo lam si itum chethan thu rong sa su ta ho dang thu the kosonlo. Yo. Nang alo bong. Ne hala hem konglong ta, ne methang ahem konglong kali bang alongsi. Nang kedun apot. Lalo. Kedun le gaji. Heloving te mang ta. Helo ta heloving ekeng tangte kene un kali. Lalo. Nang ba sa kok sa selo. Ne sa selo penang hem asai chingkhang sot do. Lalo choklo. Mala tipi atum ta he. Lalo. Ke osomar abang ke nangthang matha nanglo ik dei. Oi, oi. Ne an ke ne ta chelang ponpo, nang osomar dei, osomar atenglo, itum Karbi hiyan ahem. Kalang. Ne hem det te hala netum tebok tere ta dopik yo Karbi osomar nang kebidun. Damtang la parok Tingsang ahem kebidun pen alam arjulong ulu mati. Na, lasi arjulong non abang ke bang chethan chepare rong along ta amei ason ason bido lo awareness kadokave kethek muchot ring muchot atum. Lasi non abang ke Tingsang ahem kebidun abang ke jumlo itum Karbi. Laso ajoine si neta bang Tingsang ahem ke chebidun atum te si nanglong kevang lo lasi. Lalo lasi neke arong inglong itum atok anu do Karbi atum aphan ke pulo. Lasi api apo atum abang ta non abang ke re nangpo. Itum akhei nahok dun onglo. Itum kithi arpum kechevan nang. Itum akithutang kaho damtang itum hala Sumila Ronghangpi ahut ta itum ko-an ne chethang klup dun mati. Chethang klup. Lasi halaso ta emekri ko amat ening keduk he. Ningthang Karbi hijan thangnat apau apun avepin pen aphrang kedam dun nang. Bida lo thekji mene ko amen pen dun mati. Lasi khei hijan abang si ajat seta itum Karbi hijan ahem chebidun abang si meji. Lasi la itum osomar an nang matha nanglo, itum an ke chelang ponpo. Lo pathek ya aphan ke. Pulo bok ne. To, ik to nang ta len ko la, apor te bena ko. Ante nangtum, ani ta te lapu la, arum do, indeng la, itum kedo ya din la, bag kadokave chebidam mo dei. Banghini. Ante pulo, osomar atum nangtum, nang punu atum, nangtum nang pinu atum along dodun pame thakdun pame tu. Alo, thang matha nang lo. Anke mo so det pulote nang birta nangpale. Oh, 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 hala. Methang ta chevang thupo. Phone a number kadokave ta itum chipi lo ke. Aphrang ta dolo ke te nang phone dia ko te chikilong boy nang. To, choklo. Choklo. De, dodun that mun pame de. Hoi, ta po. Nangtum pu de hala. Ha nang, kene nangpinu, ta nangle dak po ho, non nani si bang ta de. Dong lo. La, non ko la bag dak chibi ta melo. Bag. Ni ta sisa, chit go ni ta. Pulo ante bong ni ke. Oi, oi, to, to. Hem tong long ako. Tang, pulo. Ta, chong lo nang, osomar aphan ke. Nang rideng si nang hodai ke. Chong lo matha nanglo, an ne ta bidi sore do-an ke ne ta pare po pat, lasi matha nanglo nang ta. Chong lo, chong lo. Pulo ante tong lo. Oi, to nang ta, oh, to, dame jume same sadu klar dak.